Ok, tölum þá þennan scale cube sem hefur verið minnst á við maður talað og það er náttúrulega ástæðan fyrir þessu og því að í þar sem að þessum heimi sem búum í þá þurfum við að höndla alveg gríðarlega mikið að lótum og til dæmis MBL sem er nú alltaf mest sótt í íslenski vefurinn, hann er að taka inn, ef við sjáum að eftir á næstu mynd. Það sem að ég hef verið að vinna með er að vera með 100.000 simultaneous notendur og 1,2 miljón transaktionar á mínútu sem er svona 20.000 á sekundu, tróði í databasin með sér eða losna við databasin sem flöskváls og fara þá í hérna, data sharding. Þetta er vefmælingin sem að fyrirtækið Modernus gerir. Þetta sjáum við hvað þetta er, þetta eru til dæmis þetta fyrir vikur eins og við skila og þá ertu með þetta tæplega 600.000 notendur á viku, daglegi notendur eitthvað í kringum 200.000 og flettingar innlit 2,7 miljónir og síðan flettingar 11 miljónir og þannig að þetta er ágætis lót, nú veit ég ekki hvernig þeir gera þessa hluti, að sjá við það þarna fremst, þetta virðist nú vera þessi fréttamiðlar sem eru vinsalegist þarna, en ég er nú mikið hérna og eitthvað annað sem maður þekkir ekki eins og mér. Já, allavega. Hins vegar er heimurinn hann úti, hann er kannski líka, hann er kannski allt öðrum skala. Það eru 500 miljón tweet á hverjum degi. Það er alveg gríla, þetta eru nú gamla tölur, 500 miljónir á mínútu, 700 biljónir sem er á Facebook, Snapchat, þetta eru gamla tölur, Instagram er með 200 miljón notendur og WhatsApp sendir 30 biljón message sem er eiginlega bara meira heldur en bara SMS yfir höfuð í mobile kerfinu, þannig að nú er WhatsApp fara að taka yfir það sem að öll símafyrirtæki heimsins er að gera samanlagt, þá er WhatsApp farin fram úr því og þetta er scalability martraðir að gera þetta. En hvað þýðir? Það erum alltaf að tala orðið scalability. Scalability is the ability of a system, network or process to handle a growing amount of work in a capable manner or its utility to be enlarged to accommodate that growth. Og ef við erum með kerfi sem að er ekki scalable, það er ekki hægt að replikera það til dæmis, þá bara getum við ekki ráðið við álag. Ef við erum með eitt database í kerfinu og hann tekur bara svo mikið af færslum, þá bara erum við först þar. Þannig að þetta er raunverulegt vandamál sem þarf að leysa. Og síðan er líka náttúrulega ef að lótið vex, hvað vex systemi þá? Er þetta exponential eða hvað fá? Ef ég bæti við einni vel í viðbót við hliðina á hinni, fæ ég þá 100% meiri eða hvað fæ ég mikið? Þetta er semst mælikvarðin á, semst is a measure of how adding a resource, hardware til dæmis, affects performance. Og það er talað tvær leiðir til að skala. Annars vegar skulum við upp og hins vegar út. Og síðan koma þessi tvö hugtök sem að hérna, við höfum talað um session migration. Það er að ég get farið inn á hvaða vel sem er og sessionin hún bara migratast með requestinu. Þannig að hún er bara flutt yfir á þá vel sem ég dett inn á. Klösterar virka svo leins, þá er bara öllum sessionum, það eru bara fljóta á milli, ég get farið inn á hvaða vel sem er og svo server affinity, þá er ég með sessionuna á einum server og ég fer alltaf inn á sama server og það þarf að halda utan þetta. Þannig að muni þessi hugtök að vertical scalability það er að skila upp, horizontal scalability er að skila út og ef að ég geri upscaling, scale up, þá myndi ég bara bæta við meira minni, fastari örgjörfa og svo framvegis, horizontal og bara bæti við annari alveg eins vel. Ok, og það er líka svona growth partin á þessu, ef ég bætast við notendur, hvernig er þá álagið á kerfið, ef ég bæti við vélum, hvað gerist, þannig að það er þessi kurfur sem maður vill skoða og maður vill náttúrulega ekki hafa þannig að kerfið sé takmarkað, það verður að geta skalast nokkuð eðlilega. Allavega, við erum með
svona, þetta er svona raunverulegt mótið sem við höfum. Við erum bara með browser, HTTP server, application database og við þurfum að taka massiv hit á hverju sekundu. Hvað gerum við? Við verðum að skala, það er alveg ljóst að einn HTTP server er ekkert að höndla þessa hluti. Þannig að við þurfum að skala upp. Við þurfum að að nota annarkort af þessum leiðum, annarkort að skala upp og hins vegar að skala út og bara svo við tölum aðeins hvora leið fyrir sig scaling up er bara mjög einfalt, það er bara til dæmis ef ég með monolithic system og þá myndi ég bara þurfa stóra og flotta vél og hún bara er stækkuð ef að það kemur meira álag og þetta er bara einfalt, það er auðvelt að skilja þetta, það er bara bæta við meira minni database, allir MySQL sé ekki svona, nú er ekki humduð það eru fullt applikasjónum sem eru bara sem virkar bara fínt að hafa á einhverjum einu boxi og það er bara mjög einfalt. Þetta er takmark og þetta er ekki fyrir 2001. aldar kröfur að þú tekur ekki trilljónir af notandi minna á sama tíma, þannig að þetta er ekki besta leið. Hins vegar er scaling out bara einföld x-scaling, það er mun þægilegri leið, mun gáleiri leið. Þá getur við bara tekið öru með margar vélar, kannski einn database og margar vélar sem eru að keyra og ég ætla að sýna ykkur dæmi um svona arkitektúra sem eru eins og þeir settir upp og síðan þetta með stóran database og en þetta er mjög einfalt, þetta er auðvitað að skilja þetta skalast vel, þetta mjög, það er þetta að ná mjög langt á þessu scaling. Session management er challenge, ég hefði sýn ykkur leiðir þess að lasta með það og svo databasin er bottleneck, þannig að þetta hefur takmark, þú getur ekki skala þetta endalist, en í x-scaling þá erum við ekki að skala databasin, þannig að það þýðir x-scaling, þetta er lýsingin á x-scaling. Þá komum við að þessum kubb og þessi kubbur hann er settur upp, þetta kemur út úr bókinni The Art of Scalability sem að datt út úr einhverju spekkingar gerði hérna fyrir nokkrum árum og þeir setja þetta upp þannig að þú ert með þrjá ása og á x ásnum ertu bara að duplikera systemið og ef ég væri með eitt monolith þá væri ég bara hann á núllpunktinum hann fyrir ofan x-ið þá væri ég bara fastur þar og skalaði bara upp og setti bara í hérna meira minni eða eitthvað sló og svo framins. Síðan er ég með setascaling, þá breyti ég data. Þá er ég ekki með bottleneck í databasenum, það er setascaling, þá er ég kannski með 1000 servera og 1000 databasa á þeim serverum og það gögnum þau einhvern veginn, þau bara er ekkert tengt eða að þau þurfa að tengjast með einhverjum öðrum hætti með því að fara í gegnum einhvers konar downstream mekanisma eða einhvers konar migration inn á einhverja ákveðnar vélar og það er það sem að margir gera, þá eru þeir með svona marga databasa, hver bara það eru þúsundir databasa og það er allt geymt í þessum NoSQL grunnum, síðan er það þau gögn, þau eru tekin og flutt yfir í relational databasa, hann er að sjá þetta gera data warehouse og alls konar svona vinna með gögnin sem eina heilt. Nú síðan er það, svo er það Upsilon scaling sem er að partition the application, þannig að við erum að partitiona annars vegar bara hérna gögnin í setascaling og síðan applicationuna í Upsilon scaling, þannig að þegar þú nærið að gera þetta allt saman þá ertu bara komið með unlimited kerfi sem maður getur vaxið alveg endalaust og til þess að ná þessu þá þarftu að skala gögnin líka, þá þarftu að vera með kannski einhverjum svona temporary database sem að taka við gögnum og migrate síðan yfir í einhvern relation ef að þess þarf að segja. Allavega, segjum að ég sé bara að nota x-scaling og þetta er mjög algengt og þetta er það sem að við höfum verið að gera hjá Betfair, þá höfum við verið með þetta sett upp svona eins og sérstæðan á myndinni, þá erum við með einhverja græju, einhvern massa gaur hann fremst og svo erum við bara með vef 1 og vef 2 og vef 3 og vef 4 og svo framvegis og það er bara Apache server, hann sér static content og caching og alls konar dot og ráta síðan requestum inn á það sem við kollum app. Þar höfum við verið að kera Wildfly sem hétar JBoss og
Tomcat vefþjónin, man ekki hvort hann sé ennþá nota, en allavega við deployum applikasjónunum okkar inn á app og síðan svo ráta svona inn. Síðan við bara með einn database allavega í þeim lausnum sem við höfum verið með í rekstri núna. En þurfum að leysa það að vera með unlimited scaling. Load balancing er aðal gaurinn í þessu. Hann sér um affinitíð og hann setur requestin inn á þessa vélar eftir einhverjum reglum og þetta hefur það líka þann kost að ef við ætluðum til dæmis að uppfæra applikasjónun okkar þá getum við tekið niður til dæmis web 2 parið þarna, web 2 og app 2, tekið það niður, tekið það út úr loadbalansinum, hætti að gera þetta þegar erum við fáin notendur og þá keirir allt á web einum og síðan þegar að búið er að uppfæra web 2 og app 2 þá bara skiptum við yfir. Þá skipklippum við bara breytum við og látum allt fara yfir á nýja settið og býðum í smá tíma þangað til að við erum örugum það að þetta virkar allt saman og ef þetta virkar þá gerum við saman við VV. Þannig að þetta býr til redundancy líka, þar að segja að ef eitthvað krassar þá getum við þó haldið áfram á öðru parinu. Það er að kippa hinn út og laga viðkomandi villur bíla netspjald eða eitthvað svoleiðin sem getur nú alltaf gerst þá er þetta að kippa þessu út og halda áfram þannig að það mikið örygg í þessu og það er þetta auka kraftin í þessu auka afkastagetuna bara með því að bæta við fleiri pörum gallin er sá að databasin er fröskáls og þetta er x-scaling, þetta er sérst ekki y- eða z-scaling. Þannig er allt sett upp á einu. Þannig höfum við sett þetta í gegnum tíðina en erum að fara yfir í functional scaling núna. Nú hinleiðin, svona almennt fyrir svona monolið, það er bara að nota cluster. Þá ertu með marga og svo er eitthvað clustering state sem að sérum að tengja saman. Þá getur farið inn á hvaða af þessu og sessionið það getur migratast á milli. Og þessi hugbúnað sem sérum þetta er orðin svo rosalega skemmtilega sýn ykkur eitt dæmi eftir sem við vitum svolítið gaman og þetta er leiðir sem eru aðeins flóknari heldur en load balancing en þessar lausnir sem eru komnar í dag eins og VMware og fleiri sem eru og GreenCloud og fleiri þær eru mjög skemmtilegar lausnir sem að gera þetta allt saman automatist og veita mikið öryggi og þannig að clustering er bara einhver hugbúnaður sem sér um að flytja á milli allt sem þarf að flytja á milli. Og það er til að clustera stateið þá eru ymsa leiðir, það er bara skrifa sjálfur þannig að það er bara rugl. Það myndi því að það ef að þú kemur inn á vél og það er eitthvað ID sem að kemur inn og það stateið er þitt er ekki þar þá myndir þú fara á finna hvar það er og sækja það yfir á vélina og forrita þetta er náttúrulega bara glórlust. Það er þetta náttúrulega sért resursa eins og til með databasin en það er bara býr til flaskváls. Það er þetta clustering middleware, það var kerfi sem hefði Terracotta sem var eins og svona fyrst í þessu mjög flott kerfi, það held ég að verið kippt af einhverjum og sem bara í að nota networki VMware og þessar clustering lausnin sem að bara sjáum þetta fyrir því. Hér er gömul mynd frá Terracotta bara svo menn átti sér á þessu þá er bara state í VM-inu, það er bara flutt á milli, session update-in þau bara migratast og fara bara á hvaða vél sem er sem þarf og þeir vilja meina að þetta eru graf frá þeim sem sýndi hvernig eftir því sem að number of nodes in bætt við þá var Terracotta að hérna, performera mun betur og hérna sjá hana gulu og rauðlínuna þar sé að trúbútið eykst